Welcome back to Sihala Dharana. Ever wondered how Sinhalese talk when they are angry? Let's find out together. What are you talking about? මොනවද ඔයා කියවන්නේ? Listen carefully how I pronounce. මොනවද ඔයා කියවන්නේ? When we get angry, we don't speak softly, right? So in Sinhala too, we need to speak with that same angry tone. Let's try the first one. What are you talking about? මොනවද ඔයා කියවන්නේ? Repeat after me and be fast. මොනවද ඔයා කියවන්නේ? We got to say it like we really mean it. I think this video is gonna be pretty funny. Next, mind your own business. ඔයාගේ වැඩක් බලාගන්න. You can say with a strong, annoyed tone. ඔයාගේ වැඩක් බලාගන්න. Don't make me angry. මගේ තරහා උස්සන්න එපා. මගේ තරහා උස්සන්න එපා. Shut up your mouth. ඔයාගේ කට වහගන්න. Now say it fast. ඔයාගේ කට වහගන්න. More faster. ඔයාගේ කට වහගන්න. Don't talk with me. මාත් එක්ක කතා කරන්න එපා. මාත් එක්ක කතා කරන්න එපා. I don't like to see you. මම ඔයාව දකින්නවත් කැමති නෑ. මම ඔයාව දකින්නවත් කැමති නෑ. Quick warning. These phrases are used when people are really angry, so don't go around using them for fun. If you do well, don't blame me if you get into trouble. That's it for today's video. එහෙනම් ගිහින් එන්නම්. පරිස්සමින් ඉන්න.